Azul ihi fell-awen. Azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Comme d'habitude, aql-aɣ ara nleḥḥu. Ass-agi, ad nleḥḥu di leḥcic. Mačči leḥcic-nni yettkifen, ah. Ad nleḥḥu di leḥcic, qqaren-as affar. Non, mačči d affar wagi. Zeɛma, zeɛma d sorgho, neɣ mačči d sorgho, waqila, neɣ. De toute façon, d leḥcic, tetten-t lmal. Aql-aɣ comme d'habitude, am tmurt taqbaylit d aya. Ad tettwalim. Atan, dans des champs. Annect-ilaten, j'ai la chance. Ayen akken akk i ssarameɣ akk wwḍeɣ-t. Uqjun-agi diɣ yufa iman-is d amalinois. Mačči d aqjun usalon wagi. Neɣ d aqjun la chambre à coucher. D aqjun dɣa n wannect-agi. Les grandes surfaces, les grands, enfin, pas les grandes surfaces, les grands champs. Anda ara yelḥu, anda ara yazzel, ad irespiri. A sidi, d aya i yettnadi, d'ailleurs. Bon, ulamma mazal-aɣ, nniɣ-awen-id mazal d ixeddamen, ɣas akka neɛya ciṭiṭuḥ. Meɛna nniɣ-as ad nexdem live akka, nqeṣṣer cwiya. U ad d-nefk akka i wigad i ɣ-iḥemmlen akk-lli awal. Xaṭer aṭas n lecɣal i iqerriḥen neǧǧa-tent kan akka. Ssawḍem-aɣ armi nɛuhed taḍsa. D'ailleurs, wellah ar akka i s-nniɣ, nniɣ-as iɛuhed wudem-iw taḍsa. D'ailleurs, ɣelṭeɣ mliḥ, mliḥ deg yiwen wawal. Nniɣ-as akka i yura deg yiri-w. C'est-à-dire, ma yella yura deg yiri-w taḍsa, c'est-à-dire, yeɛni, ula d nekkini, tebɛeɣ aɛerbuben-agi, tebɛeɣ inselm-agi. Alors que ulac wi yettarun taḍsa, ulac wi yettarun lmut, ulac wi yettarun akk lecɣal-agi. C'est grave, anda nessaweḍ, ad nettxemmim, yura. Teḥdayin-agi akk i wwin ar lḥebs, ur yi-d-qqar ara Mira Muknac neɣ Wafiya, yura-yas Rebbi ad tekcem lḥebs. Mais c'est grave anda nessaweḍ. Akka i yura, ur yura ara. Jamais yettaru Rebbi, u jamais existe akk wannect-agi. U ça n'existe pas. Ur yezmir ara ak-yaru Rebbi lḥebs, neɣ laksida, neɣ lmut, neɣ rrbeḥ, neɣ d ayen, akken yefka-k-id ar lqaɛa, ḍebber aqerruy-ik, ɛla ḥsab lmux-ik, ɛla ḥsab wanda ara tzemreḍ ad tessiwḍeḍ. Tebɣiḍ, ɛla ḥsab wakken i k-id-ṛebban diɣ imawlan-ik. Xaṭer tella ttrebga-agi diɣ telha. Mi ara tleḥḥuḍ, tɛegguḍ, c'est que ur tezmireḍ ara. Ayɣer? Parce que ahat ur teččiḍ ara akken ččan widak akken ileḥḥun, ur ɛeggun ara. Mi ara tettazzaleḍ, ur tezmireḍ ara ad tazzleḍ, ad tqeḍɛeḍ yiwen. C'est que yif-ik di lḥaǧa. Ahat netta iɣsan-is mačči am yiɣsan-ik. Tout le monde est différent, am iḍudan, mxalafen akk. Yiwen mecṭuḥ, yiwen d amecṭuḥ, yiwen, d'ailleurs, kul yiwen amek iga, tettwalim tlata. Illa le pouce, illa l'index, illa, llan akk, fiḥel ma nsiti-ten-id, c'est une perte de temps. Lameɛna, tella yiwet lḥaǧa kan i bɣiɣ ad d-ḥkuɣ. Nekkni s Leqbayel tura, imi i yessaweḍ udabu amesbaṭli, ad ɣ-yettawi tilawin ar lḥebs, yeɛni amek i tettwalim iman-nwen a Leqbayel? Moi, je m'adresse aussi aux Algériens, hein. Moi, je m'adresse aux Algériens. أتكلم باللغة العربية للجزائريين. هل يعني حبيتوا هذا الشيء؟ هل حبيتوا النظام يديكم الحبس؟ ولا ما يعني تختاري؟ هلا ما يزرك d'origine kabyle، هكا هو الحبس. Lameɛna nebɣa ad nẓer. Amek ad d-iniɣ nekk d aqbayli tawiḍ ar lḥebs? Mais ça, c'est vraiment grave, hein. Moi, je dirais vraiment, c'est très, très grave. Xaṭer, ay atmaten, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Imagine-toi, ugad Rebbi aṭas teḥdayin, Aṭas n tlawin i yewwi lḥebs. Wama tura les jeunes-agi, mačči d yiwen, mačči d sin. Attention, hein, mačči, c'est des centaines, c'est des centaines. Ah, ahat ma ulac akk 4000, 5000 personnes jeunes, ala daxel lḥebs, il leur fait perdre du temps. Ini-yi-d, est-ce que mmi-s netta, Tebboune-agi, aṭḥan, mmi-s yeznuzu la drogue, yettawi-d s lbaburat, atan libre, ayen kan txedmeḍ ɣef Facebook, à bas l'Algérie, tawiḍ ɣer lḥebs. Mais non, mais non, mais non, ça ne se fait pas. Acu tessiɛqa-agi, acu tesmuḥqranit-agi? Yerna rnu glan s tlawin. Iɛerbuben-agi, aytmaten, ur sɛin ara sser, ur sɛin ara nnif, ur sɛin ara lḥerma i nesɛa nekni. Iɛerbuben-agi ad aɣ-kksen ɛeryan, wa ad ttaḍsan, wa ad ferḥen. Donc, kunwi a Leqbayel, diɣen tagit, ifka-ken-id Ṛebbi bac ad tqerɛem ɣef yiman-nwen, ad sbeddet lqedd-nwen. Ili-ken d irgazen, ayɣer akka? Ayen akka i tuɣalem d rrxas a Leqbayel? Ayen akka i tuɣalem d rrxas a tudrin? A tudrin n Leqbayel, bac ad d-ikcem uǧadarmi, asmi yella Dadda-k Ḥmed, ur d-ikeččem ara uǧadarmi ar taddart n Kabil, ur d-ikeččem ara upulis. Jamais de la vie. Jamais nesɛa ipulisen di taddart d'ailleurs. Jamais. D leḥram, d lɛib. Pour moi, c'est un traîtrisme. Neɣ amek i s-qqaren akken i tura? Pour nekni d lḥerka. Wid ikeččmen la police, xeddmen di la police, d lḥerka. D lḥerka n Waɛraben, d lḥerka n ddewla. Neɣ aǧadarmi-agi bac ad nesɛu aǧadarmi i taddart. Jamais de la vie. Ḥaca win iwet Ṛebbi, yefka yelli-s mbaɛid, Biskra neɣ ẓriɣ nekk Ǧelfa, ad tafeḍ yuɣ-itt uǧadarmi. Llant tlawin akka iḍaɛen ciṭuḥ, ur sɛint ara inexḍaben, parce que nekni diɣen nḥeqqer tilawin, ya ciṭuḥ la pauvreté-nni, nḥeqqer akka, ur nettaɣ ara yelli-s n flan parce que teṭṭummu zzbel, lmal, neɣ txeddem i lkuri, neɣ ur tezyin ara, ttaken-tent akka i wigi. Mais le problème, c'est que ur ttruḥunt ara nutenti, nutni d-yettruḥun après. Ad truḥ kra n wussan, cḥal n tlawin i cfiɣ nekkini ddant akka ɣer tmura-agi n Waɛraben, kra n wussan kan, 15, 20 yum ad d-tuɣal, ad d-tawi argaz-nni-ines. D acu nessekabilizi-ten nekni, nettarra-ten d Leqbayel. Ah ouais, ar din, ar din ɣef teqbaylit. Mais ass-agi ara ttwaliɣ belli d Leqbayel i yefkan afus i teḥdayin-nneɣ, i keččmen ar leḥbus, i warrac-nneɣ, c'est des jeunes, c'est une perte de temps. Ayen ara tḍeqqreḍ lḥayat n tmeṭṭut licenciée, neɣ argaz i yellan d axeddam, ad s-tḍeggreḍ 5 snin, 10 snin di lḥayat-is meskin. Ur terwim ara l'armée ɛamayen, ternam leḥbus i warrac-nneɣ msakit. Là, je suis sûr et certain, llan ugad tewwim ar lḥebs, ar sɛeddan l'armée 2 ans. Ils ont perdu 2 ans, 24 mois di l'armée, ffɣen-d, iposti-d lḥaǧa i Facebook, wwin-t ar lḥebs 5 snin. Acḥal i iḍegger lḥayat-is meskin. Ah, d acuɣer, acuɣer akka a Tebboune? Mais pourquoi tu es un emmerdeur, toi? Mais ad d-yas wass-ik, ah. Je te promets, a Tebboune. Ar d ad txellṣeḍ, ad xellṣen afuḥan. Aql-i rriɣ-k deg wul-iw, rriɣ-k gar wallen-iw, rriɣ-k di lmux-iw. Am kečč am la clique-inek. Ar d ad txellṣem, ad xellṣen ifuḥan. Axaṭer nekki ula d nekkini, ula d nekki d ddeɛwessu n teqbaylit. Ula d nekkini ttekkiɣ i teqbaylit. Yettɣaḍ-iyi lḥal, kra k-ttmenniɣ akk. Jamais mennaɣ ccer i yiwen, mais keččini, mennaɣ-ak ccer ameqqran. Mennaɣ-ak ad txellṣeḍ, ad txellṣeḍ, wa txellṣeḍ tfamilt-ik, wa txellṣeḍ tmeṭṭut-ik, wa ad xellṣen akk imeddukal-agi-inek, s wa s-txeddmeḍ lbaṭel i warrac iqbayliyen msakit anda ma llan. Iḥareq ddin n baba-k a Tebboune afuḥan. Inɛel ddin yemma-k a yiwen rrxis, acengriḥ-a ay abaṭar. Inɛel ddin n Rebbi n yemma-twen a ddewla n Lezzayer, ay iṭeḥḥanen. D Leqbayel umi tzemrem. Ha? راكم تحقروا قبايل. قبايل يدوروا عليكم. وتشوفوا واش يصرى بكم. Ak ḥusseɣ-as belli ad teṭṭerḍeq, ad ṭṭerḍqen afuḥan. Wellah ar a Tebboune, ar d ad tkerzeḍ s wenziz. Wellah acengriḥ-a, am ur tekkisen ara takiluṭ n Leqbayel-agi, nekk mačči d argaz. Donc a Leqbayel, ili-ken d irgazen, organisez-vous, organisez-vous, c'est le moment. C'est le moment de réagir. C'est le moment. Ur ttagadet ara iǧadarmiyen neɣ ibaṭaren-agi. Le monde kamel yettwali. L'ONU tettwali, ttwalin-ten akk. C'est le moment ad d-tekkrem. Axaṭer l'ONU-agi tura ad ken-tettraǧu kunwi melmi ad d-tekkrem bac ad txedmem l'intervention-ines. Axaṭer ma yella tessusmem, même Trump-agi ur t-id-tuqiɛ lmal. Mais ma yella tekkrem-d, tekkrem-d ad iwali, ad walin belli tekkrem-d contre arraw n leḥram-agi, contre taɛerbubt-agi, je suis sûr et certain, on va être heureux. On va retrouver notre Kabylité. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Et je ne regrette pas tout ce que je dis. Kkret a Leqbayel, c'est le moment ou jamais. Kkret s yiẓra, s lemsaḥi, s iqubac, xedmet ssifat, xedmet, xedmet a Leqbayel, défendez-vous, défendez-vous, ḥareq ddin n Ṛebbi deg yemma-twen, rrxas, défendez-vous. Ad tawḍen ar yessi-twen, ar tfamilt-nwen, ar wakal-nwen, ad qewwden-ken akk, Bgayet ḍergen-tt. Tizi Wezzu ḍergen-tt, Tubiret ur tt-ǧǧin ara, Bumerdas qewwden-tt. C'est le moment ou jamais. Anda yella Leɛzib, anda yella Nasiriya, anda yella Burǧ Buɛrariǧ, tout ça nous appartient. Anda yella Xerraṭa, anda yella, nneɣ akk wannect-agi, même Ǧiǧel nous appartient. Moi, j'appelle à tous les Kabyles, anda ma llan, ilaq ad wejden, ilaq ad swejden iman-nsen. Axaṭer ma tkemmlem akkagi, lmut temmutem. Lḥif, aql-iken di lḥif, aql-iken di lmizirya. Il est temps, il est temps de réagir. Voilà, je vous appelle, il est temps de réagir. Défendez-vous, ḥareq ddin yemma-twen. Voilà.